Eu te vejo em tudo, na formação das nuvens tem você. Ouço seu sussurro na brisa que vem do amanhecer. Na dança do mar, ouço a sua voz ecoar. E ao seu soprar, posso ver criar a vida. Eu te vejo em tudo, na formação das nuvens tem você. Ouço seu sussurro na brisa que vem do amanhecer. Na dança do mar, ouço a sua voz ecoar. E ao seu soprar, posso ver criar a vida. Aleluia, toda a criação a cantar. Aleluia, toda a criação te louva. Aleluia, toda a criação a cantar. Aleluia, toda a criação te louva. Tudo que eu vejo me faz lembrar você. Do menor ao maior, me faz lembrar você. Tudo que eu sinto, o ar que eu respiro, só penso em você. Oh, aleluia, aleluia, toda a criação a cantar. Aleluia, toda a criação te louva. Olá, belun hadomi na'in múzika semanál sira hotu. Espesiál edisaun Páskua nian, múzika semanál mai ho nia tema Moris Fali ho Domin no Perdaun. Tema ne'e nia signifikadu, iha loron boot Páskua ida-ne'e, ita hahú moris foun ho fuan moos, husik hela ita-nia pasadu, no loke ita-nia an atu simu domin no kariñu. Belun hadomi na'in múzika semanál sira, ohin mós ita asiste ona aprezentasaun husi ita-nia kantora Jacinta Lemos, ho nia títulu Eu Te Vejo em Tudo. No la'ós ida-ne'e de'it, ita mós sei asiste tan aprezentasaun múzika relijiozu balu husi ita-nia kantora Imelda Jerónimo no Abrília Fernandes. No tuirmai ita bá asiste hamutuk. Furak ne'ebé ha'u iha, ha'u simu husi Ita, la'ós tanba ha'u halo di'ak. Maibé tanba Ó-nia domin, Ó haforsa ha'u-nia laran hakarak bolu Ó. Aman, Ó mak ha'u-nia rohan, wainhira ha'u buka ha'u hetan, Ó ke'e mai ha'u, Ó-nia matan-domin mai ha'u-nia fuan ne'ebé sei nurak. Furak ne'ebé ha'u iha, ha'u simu husi Ita, la'ós tanba ha'u halo di'ak. Aman, Ó mak ha'u-nia rohan, wainhira ha'u buka ha'u hetan, Ó ke'e mai ha'u, Ó-nia matan-domin mai ha'u-nia fuan ne'ebé sei nurak. Nunka Ó husik ha'u, ne'e ha'u fiar taridu, Ó sempre nafatin mai ha'u, tanba Ó Aman, Aman rohan-laek. Maluk doben sira, ho ksolok rahun kmanek Páskua nian tinan 2026, hakarak hato'o ha'u-nia felisitasoens Santa Páskua ba ita hotu-hotu, ba família sira, ba foin-sa'e sira, ba joven sira, ba na'i-ulun sira nasaun nian, na'i-ulun sira kreda nian, no instituisoens hotu-hotu. Mai ita selebra Páskua ida-ne'e ho ksolok ne'ebé lori transformasaun ba ita-nia moris hanesan sidadaun, hanesan sarani, nune'e bele sai duni roman Páskua nian ba ema hotu-hotu, hahú hosi uma laran to'o rai-liur. Natál, hanesan ita selebra, nune'e mós Páskua, ida ne'ebé halo ita moris hi'as, hodi dehan katak Na'i, ha'u hakarak moris iha dame, moris iha domin. Hahú hosi uma laran, Nune'e ita bele mantein nafatin katak Páskua ida-ne'e sai hanesan momentu ida ne'ebé oportunu tebetebes ba renovasaun vida espirituál nian, renovasaun moris família nian, renovasaun moris komunidade nian, hanesan nasaun, hanesan igreja, hanesan mundu. Nune'e ita soin duni hodi halo dezarmamentu ba ita-nia liafuan, dezarmamentu nukleares, hodi dehan katak Kristu Jesus moris hi'as, Páskua lori moris foun, Páskua lori dame, Páskua lori domin, Páskua lori unidade ba ema hotu-hotu, hanesan Kristu Jesus ne'ebé moris hi'as hodi dehan: Bá dehan ba ha'u-nia maun-alin sira katak ha'u moris hi'as ona. Ida-ne'e lori ita katak keta ta'uk beibeik, keta hadukur an, maibé Kristu nia moris hi'as, ita hotu-hotu moris hi'as, hodi sai duni roman Páskua nian ba ema hotu-hotu. Dala ida tan maluk sira, feliz Páskua ba ita hotu-hotu. Mai ita hamnasa ho Kristu nia domin, ho fuan ne'ebé nakloke, hodi selebra Páskua, hodi hakuak malu iha dame Kristu Jesus nian. Páskua ida horisehik halo istória, Páskua ida ohin katak prepara ita-nia fuan ida ne'ebé di'ak liu, forte liután, hodi sai duni instrumentu pás, roman foun ba mundu tomak. Ne'ebé dala tan boa Páskua, no mai ita hakat ho espíritu Kristu moris hi'as, hodi sai moris hi'as ba ema hotu-hotu. Páskua mak selebrasaun boot ba sarani katólika sira, atu hanoin hikas fila fali Jesus Kristu nia moris hi'as husi mate, no ita ema atu hetan salvasaun. Páskua ba ita iha tinan ida-ne'e signifika Maromak sei fó tempu mai ita, atu ita bele hadi'a an, no Maromak sei fó dame mai ita, husi Na'i Jesus Kristu nia moris hi'as ida-ne'e. Tanba ne'e, iha tinan ida-ne'e, mai ita hotu hadi'a an, hodi simu festa Páskua nian. No Páskua mak lori dame no domin mai ita hotu. You are my strength when I am weak. You are the treasure that I seek. You are my all in all. Seeking you as a precious jewel, Lord, to give up, I'd be a fool. You are my all in all. Jesus, Páskua mak hanesan tempu ida ne'ebé ita atu renova fila fali ita-nia an no ita-nia klamar, hodi hakbesik liután ba Jesus Kristu. No ami-nia esperansa ba Páskua tinan ida-ne'e mak, oinsá ita atu bele hametin ita-nia unidade, halo ita ninia momentu sira ne'ebé difisil, sei iha renovasaun ba fé, iha vida, sei lori ita ba iha pás, ksolok no solidariedade iha komunidade ida nia laran. No mós husi Páskua ne'e mak ita sei iha esperiénsia no mosu husi fiar, domin no konfiansa ba iha futuru oin mai. Belun hadomi-na'in múzika semanál sira, ida-ne'e maka aprezentasaun husi ita-nia kantora Imelda Jerónimo ho nia títulu Aman Rohan-Laek, no ita-nia kantora Abrilia Fernandes ho nia títulu You Are My All in All. No tuirmai, ami sei nafatin oferese múzika relijiozu balu ba telespetadores sira hodi anima ita-boot sira hanesan baibain, maibé ita bá akompaña lai publisidade balu tuirmai. Belun hadomi-na'in múzika semanál sira hotu, ita hotu hatene katak kada tinan Igreja Katólika sempre selebra loron boot Páskua. Espera iha loron boot Páskua ida-ne'e, ita la'ós selebra de'it ho liafuan mamuk, maibé ita selebra ho ita-nia moris hanesan Kristu mai iha mundu, lori domin no ksolok. No la'ós ida-ne'e de'it, hanesan ema kristaun, loron boot Páskua mós ita selebra hanesan fundamentu fiar ita ema kristaun nian. Tanba ita hotu hatene katak, iha loron boot Páskua ida-ne'e, ita Na'i Jesus Kristu moris hi'as husi mate. No tuirmai, ita sei bá asiste hamutuk ita-nia aprezentasaun husi ita-nia kantora Imelda Jerónimo ho nia títulu This I Believe, no ita-nia kantora Jacinta Lemos ho nia títulu Lord, I Give You My Heart. No mai ita bá asiste hamutuk. Our Father everlasting, the all-creating One, God Almighty. Through your Holy Spirit, conceiving Christ the Son, Jesus our Savior. I believe in God our Father. I believe in Christ His Son. I believe in the Holy Spirit. Our God is three in one. I believe in the resurrection, that we will rise again. For I believe in the name of Jesus. Our judge and our defender, suffered, crucified. Forgiveness is new. Descended into darkness, you rose in glorious light, forever seated high. I believe in God our Father. I believe in Christ His Son. I believe in the Holy Spirit. Our God is three in one. I believe in the resurrection, that we will rise again. For I believe in the name of Jesus. I believe in you. I believe you rose again. I believe that Jesus Christ is Lord. I believe in a life eternal. Festa Páskua kada tinan ita sempre selebra. Hanesan sidadaun Timor-Leste, hanesan ita hotu hatene katak ita kristaun katóliku kada tinan ita sempre selebra festa Páskua. Tanba ne'e Páskua hanesan parte importante ida ne'ebé ita atu selebra Na'i Jesus Kristu nia mate no moris hi'as, tanba ne'e hanesan kristaun katólika ita sempre reflete ita-nia an hodi tama ba iha festa Páskua. Oinsá maka ita bele reflete ita-nia an, ita sempre kria unidade iha ita-nia sosiedade ka komunidade. Tanba ne'e, wainhira ita atu tama ba iha festa Páskua, ita presiza dame no pás iha komunidade nia laran. Páskua mak hanesan festa ne'ebé mak importante tebes ba ema kristaun sira, tanba ita hotu-hotu hatene katak tempu Páskua ne'e mak tempu ne'ebé Na'i Jesus fó nia an ba mate tanba ita-nia sala. Tan ne'e, tuir ha'u-nia hanoin, pontus ne'ebé importante tebes ba ita atu reflete fila fali, mak hanesan dala barak ita haree ona, ita sempre halo via sacra sira, ita sempre halo jejún. Entaun, pontus ne'ebé importante liuliu mak la'ós jejún de'it ba hahán, maibé tuir ha'u-nia hanoin pontus ne'ebé importante mós atu hanorin ita oinsá atu bele jejún mós mai ita-nia hahalok sira. Entaun, ida-ne'e hanorin mai ita katak sá, ida-ne'e hanorin mai ita oinsá ita atu bele tuur, la'ós de'it halo festeja ho família hodi selebra festa ida-ne'e, maibé tuir ha'u-nia hanoin oinsá ita atu bele tuur hodi reflete fila fali ba ita-nia hahalok ou asaun sira ne'ebé mak ita halo iha pasadu. Ita tuur mesak ita presiza reflete fila fali atu nune'e iha tempu Páskua ida-ne'e ita la'ós halo jejún ba hahán de'it, maibé ita mós presiza hadi'a ita-nia karakter sira. Karik durante ne'e ita hirus ema, dala ruma ita tolok, ita hasai liafuan ne'ebé mak negativu ba ema sira ne'ebé mak moris hale'u ita. Entaun, husi Páskua ida-ne'e, hanesan ema sala-na'in, ita presiza atu hadi'a ita-nia an, hanesan Jesus terus ona mai ita, tan ne'e ita hotu-hotu hatene, tan ne'e ita mós presiza hadi'a ita-nia an, ita karik ema ruma ne'ebé mak halo sala mai ita, ita presiza fó perdaun tanba husi ita-nia sala mós mak iha Páskua ida-ne'e Jesus terus tan ba ita, tan ne'e husi Páskua ida-ne'e hanorin mai ita oinsá ita atu bele fó perdaun ba ema seluk, i no mós ita bele hadi'a ita-nia an, prepara ita-nia an didi'ak liuliu ho ita-nia família sira hamutuk oinsá atu bele festeja Páskua ne'e ho di'ak. No ha'u-nia esperansa mak ba ita hotu-hotu atu ita bele festeja Páskua ne'e ho di'ak, ita la presiza halo buat ne'ebé boot, hanesan ita halo festeja ne'ebé boot-boot, maibé ita presiza tuur hamutuk ho família, halo orasaun, fó hanoin ba malu atu nune'e ita bele simu festeja Páskua ne'e ho di'ak. Belun hadomi-na'in múzika semanál sira hotu, la sente oras la'o daudaun ona, no ita tama ona iha rohan no ikus iha ita-nia hasoru malu iha múzika semanál edisaun Páskua nian. Ho fuan ne'ebé nakonu ho ksolok no esperansa, ha'u hato'o boas festas do Santo Páscoa. Espera Jesus nia moris hi'as lori domin, perdaun no esperansa. Ikusliu, ha'u Tânia Pereira no ekipa produsaun hato'o obrigadu wa'in i adeus. Hanesan Zakeu, ha'u hakarak sai.